Hello, my people. I welcome all of una to another video again. To another Gbenge gist. Una welcome. I love you all o. I love you all. In Jesus' name. Before we go start, don't fail to like, share, comment, and subscribe. Touch that button. As the another video dey come, you go see am immediately. That comment box is there. Just anything wey dey your mind, put am there. Yes, we don come back to hear this kind tori. When this man wey dey Zaragoza, when he kill him daughter so for nothing, when he cut him daughter life short for nothing, when he just waste this him daughter life for nothing, just cut am short. The thing I tell you, sir, this man say wetin you do, e no good at all. If you with you and your wife dey quarrel, how you take concern this small girl now? This innocent girl wey you just send go meet our Baba God. When you send am go message, when you no dey come back, why? E no good. That's why me, I dey tell my sisters, my brothers. If you with person dey courtship, una dey courtship, una dey court, una dey fiancé or anything wey una call am, abeg, you woman, even man, make una watch una self very well. Any of you, if you watch say this man, the way wey you dey get your own anger and say e get as e be, abeg. Or this woman, the way wey himself dey do him things, abeg, dem no dey fit beg am. Abeg, remove your slippers or remove your shoe, run, dey go. E get wetin me I still dey talk. Make una no dey talk say if I marry this man, if I marry this woman, I go fit change am. Na only God dey change person. Before somebody take a hand, kill him own daughter, I wonder whether na him daughter sef. Because before somebody take him hand, kill him daughter, you know say that person dem dey pursue am. I dey tell you true. Ah, wetin dey happen? This girl, whether you hold am debt, when you no pay am, when you come offload all the anger wey dey in mind, wey dey in body, wey dey everywhere for am, you come offload am for this girl body. This girl na girl wey be say tomorrow, because I hear say and I know say if you born pikin today, the pikin na for everybody. So this girl now, when he cut the life short now, e fit be say tomorrow she fit be head of state o. That one, number one. Number two, this girl fit be somebody wey be say tomorrow, maybe e get family wey dey in pains. E get family wey dey in problem. E get family wey dey in need. This girl so fit be person wey for relieve these people from their problem o. Na im this man come take a hand, cut this girl life short. He send am go meet our Baba God. He send am go message when she no dey come back for life again. Ah, this man, you no try. Yes, and when this thing dey happen, this woman, the wife, run go balcony, dey shout. Dem say as she dey speak the language wey she dey speak, people wey dey hear am, dem no understand the language wey she dey speak. Dem dey ask wetin this woman dey talk, dem no understand. Why I bring this matter out? I dey tell everybody, my women, my men, everybody, my friends, my well-wishers, any country wey you dey, learn that language, learn basic language. No say e no concern you. After all, no be my country. Anywhere you dey, na your country for them. Because when we watch all this thing, when we travel home, how many months, how many weeks, how many years do we stay? We dey stay pass 1 month, pass 1 week, 2 weeks. Highest you can stay 6 months, 6 months, which is not possible unless somebody just go stay like that. So anywhere where you dey, my brothers, my sisters, it's your home. Learn basic language. Know how to talk small, the language small, small. Even if you no hear am, that you no understand am too much, but learn how to at least speak am small. E good. Before this woman carry the daughter, na carry am, then the neighbor come help am, na call police people. And the police now, before dem come, dem carry the daughter, rush the daughter to hospital. Dem say when dem reach hospital, before dem do one or two things together, the girl don give up the ghost. The thing pain me. This man, you no try. And another one, dem say this man, he go sit down for balcony every day, dey there. And he go dey invite him friends. Dem go dey dance, dey disturb. Dey take anything dem like, dey disturb the people wey near them. Why I dey talk this thing? If you dey somewhere, no think say people no dey see you. Dem dey see you. So anything you do, take time. Take am do anything you want to do. Do am with sense. Do am with brain. because I say make I bring this thing out. Be like secret. My sister, my brother, anything wey you dey do, anywhere you dey, do am small small, do am with sense o, because dem dey watch wetin you dey do. Nothing wey you do when people, when dem no know, people wey dey around you. That one na here, you understand what I'm saying? Abeg, make una be careful. And this woman now, when you just say you wan punish now, as you kill her daughter now, how she wan feel now? Now I know say she never get herself for now. She go still dey in shock. She go dey depressed. Anxiety is there. She might not be eating. She will not feel fine. She will not feel happy. But God Almighty will comfort you, my sister. In Jesus' name. My people, make una dey take time. The kind of people wey una dey follow, abeg. Forget say you don old. Forget say your sisters don marry, younger ones. Forget say your friends, your age mates don marry. Forget. Your own time dey come. No rush too much. Na im dey cause all these things. Abeg, my Nigerian men, make una sef dey consider human being. Eh? Women sef dey wey dey beat men too o. Women dey wey dey do this kind thing o, but make una dey careful. Abeg, anger no good. I dey always dey talk am say anger na im make Moses no see, no use im leg touch promised land. God tell am say you go see am, but you no go reach am. You no see say you no reach because of instruction wey dem give am, you no follow the instruction. Na im be all these things. Abeg, make we be careful how we do things. I dey beg everybody, God bless us.